Helo, Alaw i fi, a fi yw cydlynydd prosiect o syniad i sgript Theatr Troed Rhyw. Fel rhan o gronfa her Arfor, i ni mewn partneriaeth â ECFI Cymru yn mynd i'r afel ar her sy'n wynebu clybiau ffermwyr ifanc sef y diffyg yn y nifer o dramâu Cymraeg gwreiddiol sydd ar gael iddynt berfformio. A thrwy'n prosiect o syniad i sgript, ni wedi recriwtio 8 unigolyn ac mae'r unigolion hynny wedi cael eu mentora gan ddramadwyr proffesiynol yn ystod y misoedd diwethaf yma ac maen nhw wedi llwyddo i ysgrifennu 8 drama gwbl wreiddiol yn y Gymraeg sydd yn cyd-fynd â gofynion cystadleuaeth ECFI Cymru yn ystod yr ŵyl ddramâu. Ac yn dilyn i noson ddarlleniadau, mae'r cyhoedd, y clybiau ffermwyr ifanc a chymdeithasau ehangach wedi wir cael blas ar yr holl ddramâu ac mi fyddan nhw ar gael yn cael eu cyhoeddi nawr ar ein llyfrgell dramâu yn mis Rhagfyr, lle fyddan nhw ar gael i glybiau ffermwyr ifanc a'r chymdeithas ehangach i'w ddefnyddio ar gyfer perfformio yn y dyfodol.